re-election bangke nang itum abatai lo teman itum kaninje kita lagi lo alam podi itum kacini sungkrong lo tungke na cini dunde do kita BJP long ke do tum ta lo ke thek tum ke a hok lo lagi re-election do kok ta thek ko bangke ninje lo la tum ta BJP binong lelang sada BJP long ke do tum ninje de kopia posikan ninje de lake ilitum adet India adet kikim aron la sua constitution la hello India adet angbong kitene aron lo la sua aron kitene along ki puel po hello anding pi 243 along ipuke article 243 m along la pen ZA pulone along kipu ladak ZA pulo dak kipu along po hello la panchayat aron penke lage panchayat aron lo la penke council election pedo unke nang litum da solo bang theklong lepin la athema dake akam abejen ke karbiang long ar luke la posinang litum da theklong lepin la akam kabejen aron pensi election birong lapot lasi lake dam tang council election ke lake Assamese pen pulote অবৈধ নির্বাচন অবৈধ lake kechok che aron repen ke claim election chuge dam tang bangke lasi laso ai election bangke lake non ilitum a case judgment pass lote lake cancel that ko lagi anje cancel that lote council abedet ko ke di a council ke doji a building ke sedhada kang ni damra akan ke claim dia tumpi abedet ko ke di lasi akan ke pedunan ji councilor lo ini dam long aba ke kang ni dam atum donan ji CMEM MSC donan ji apot si election bangke re-election bangke do thu vek pula tuge a case leke pass lote a judgment leke pass lote re-election bangke do vek number 1 number 2 bangke ilitum non ke jethan lo lam lok si ilitum ke than dei lo alam aron alam lok se than number 2 bangke la 6 schedule along pulo anding pihini anding so troxy along pulo itum council election ka pedo la pen voter list ka selam council aphan la anta amethang nang tum methang le aron che selam nun daketok do amat ilitum a council atum Harok resir kebra po kebra hinia nimkan pen non anta aron silam le detle la pen aposi ditum high court along damlo da council to manchupulo alang litum kroikred la aposi to high court long damlo aban alam lo sita ko niye tunang koklo age high court along aron a order pe paslo a hoklo nang tum council atum aron silam mek nangi pulo amat council tum aron selam ledet si non antala panchayat aron pensi election pedo thurong no ajaha kat amat non ke hal so aron selam jima selam le la bangla lasi silam nang yipu high court a order troi credit no ante High Court order Roy credit lote claim credit lote lake contempt of court boleh contempt bukan kilang rem contempt bukan kilang rem High Court order aphan kilang rem ceplang det council tu lang rem det kita lang rem det lo kita ilitum complain pidam delang ilitum complain Assamese pen pumyong te complain yo aja complain pidam delang
complete inulabang pidam lo UKSA a president United Karbi Students Association a president roton terang ake hai complain pidam lo pidam det pen amat do tujoy lang non amat thang ta claim un edet lang lang li la amat ake sabang thul thedet le non ata lasi roton terang ake hai pen ni telefon long chingkilo telefon pen nang li pi at claim boma claim te nili tung ko pinige claim populo alang li pulo nili claim ji pusinanga tha atumi headland nil atumi dik lo nanga tha alang li claim populo setan no mat ahem ko pinike sung do kok pu komane ke sung lo ne pilo ne lama si alang li claim un e pulo no mat ke setala akisung bang avelo te alang li high court along claim li pulo aku yong si alang li yong si claim pulo tang te nilitum lawyer along nilitum lawyer mana soronia along jing wai dam thupo halabang so a contempt a petition along petition puke dorkhasto pulo lakelang rem a dorkhasto along ilitum amenta bidun kok nangji nitum a party nitum tai sia party lo pura nitum hadak ci pudin det long nangji anke nitum claim unpum non matke nitum claim no dak lo alang li bida mama do thujoy ke nilitum hanang khang chek sam lo binong ke nang khang chek man nitum phan hala kon tema bang pe claim long le det ason ke plang det te alang li mithang da claim li pulo non ke lasi la claim lo te high court phandi tum thandam po yenang tu our judgment pipe melo council aphan our ron silam ni pu tikloyon trok ang bong silam nang ipulo apike ningkan isiang bong pulo non ningkan isigali ningkan pota pleng etlo non ta silam le detlo lapot kopine son claim nang pura nilitum hadak dam nang kokko lahel lake criminal case lo lake criminal case ana tu sidam jui po pusipu la bangke civil case kali lage lalo lapen ajaha katumpu hala Pling district Assamese Bongali manene officer atum anke ka secretariat along tapulo by election chak ke mati election ke la solo bele silam ke seta exact ke lo mati pusidang aku ahok lo election silam det tanom ta CMEM bonglo ahok lo kita ajak kong bangge pilo non ke nang litum ta chini lo ke di ilitum CMEM to aprang son ajak kong abe ke di non ajak kong abe jale na abe la tu ke non ani siheta forcing terang ke hai hala jakas a president alang li jakas pulbodi forcing teron ke hai jakas a president ka pulo suri isi pulone ko ana suri pulone akror ilitum apring dukok lo council tu ako ana kror suri troksi pulone akror si pring dukok lo ko nat lo ne pring ko sana pring lo ne apring ko neliga chini kang tungji ke neliga matha khala bil pipede la po bangi kaunan le ni ka choram dama bange kali choram namdi choram lobon puji pukona ne choram dam joy lo rokong lo dala choram dam joy ta di council to man ningke hang menge lata son claim thap ke abinong ke claim long li lata non ka choram dam joy ke seta non ke choram dam det lo puji pu non master dum dor mata piu ni det lo apen asona department number ta dor mha piu ni det lo non ke lapen nang litom phan la son claim nang gi puta pu ne der lo master ador appointment ta teacher appointment ta council dun claim ne der lo pion appointment ta council dun claim ne der lo a karon ke pilo la supen election dorong la supen election ponchayat pula lage ponchayat a ron pet election dorong
Pontianak alam sige nitum plain district along ke claim tangke nilitum sige chinilo nilita Mahakuma Parishad mane sub divisional council along a secretary lo nili aho disi ningkan ke thombak dulu la si Pontianak akam claim holo la phi ako nilitum nili ako Pontianak department ta nili ako a secretary mantulan aho disi la penha DRDA long nili ako project director lo DRDA long ke Pontianak akam penlok si ke claim lo Pontianak atuma bangke latung ke autonomous behdi ajak kong awi lahelo autonomous buke amithang ajak kong awi auto buke mithang ubadi autonomous power bulate mithang ajak kong latung abinong ke council latung master interview ta endet undo that up grade 3 grade 4 an interview an ke council long si claim lap nangji munit kang wai ko mara wasi appointment ki pipo ma ko pia kam lo ma nata council long si claim et nangi lake autonomous power pulo non hala bang avidet lo claim unet det lo non pion ka ili tuma CMEM tum appoint ude ko pia pod lo athema autonomous power avidet lo election gangwai ke lapen pinake la hello mathakrang nang ni la sinili tum phanang pulo ni tum advocate tum manta commissioner dum nang pulo election ke lapen da chok ke mati pulo kalilo la ke itu ma det ki maro lapen election claim klisi la wrong amei wrong amei yong hai wrong amei pulo ta bisaralam don pharoi si bak doi mene wrong hai hala wrong amei kapinchong yet wrong chatanat lagi la bangke det si kapinchong ya wrong bang lagi det pen wrong ko ano kapi ke prek ke do dal ili tumanda chini lo det pen wrong ke di inut wrong akang burabang ba wrong asarthi wrong amunita bangke sidha ke hari chone damlong le de jike di karbiare cholo alang li apra malu dam nangi wrong kumat nilete wrong asar long si damji wrong asar long undi pulete habe long si damji wo phong asar long si damji wo phong asar habe long dam de lote lan si lindok ko long damji richo long damji ko anakang kuilang de lok piklang lasi lapet lahini juga akang de juga di labangge ha la dak ani sining leke lapo ke labangge pulong lihat abino ko ana di frek ko ana ke frek lo aron ko la hello e make ben kek long le Allah ajak ko abang si kam kisu itum chini dun de der lo chini dun de der lo la si itu ajak ko non abek der lo lasi netungge pulo council along ke claim ji ansita la soaron ben si claim et nangji la claim et nangji pusi siksidul pangtang nangji puili tung kai te ke pangtang nangji puitung di pubom la hello kapangtang jot kali labang so aron ajak kongta ini itum more power ke hang ahut alinta ajak kong dakpen than cek TCV kaita komantulo nomor 1 1952 lo harokresir kebra thok kebra hinia ningkan itu council tribal atum lot nang jike di council long member je plan arona pen government atum DC pan nang pulo halabang suhud DC ke CS boot bu joint tiam ni comang ni alang li chini det lo ame thanga aja kong donang ji pu chini det lo amasi alang li bang krehini a member toy dulu an amen toy dulu government pan latum pan le MDC appointment pinot pu MDC pe manana pu interim council abang halabang sud interim council pu alam tak pu pele
Teta election pen kalira a council pe do kulete lagi interim council lo binongke. Pumene bang officer jare pumene seta ilito muni tingela ke chini dun der. Amat hala mang suhon hala